Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Alladzi nasyaral uluma wal ahkam, wa razaqana bil fahmi wal ilham, wa hadaina bil imani ala dinil Islam. Salatan wa salaman daimaini mutalazimaini ala sayyidina Muhammadin khairil anam, wa ala alihi wa ashabihi dzawil judi wal karam, amma ba'du. Ayyuhal hadirun wal mustami'un rahimana wa rahimakumullah. Ngèrèng bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ sami-sami ngonjhughâghi rasa syukur dâ' ka hadiratèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, karna sampè' sa'at mangkèn bân moghâ-moghâ saterrossa bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ tettebbhâ sami-sami kèngènga rahmatèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, tor jhughân kèngènga syafa'atèpon Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ayyuhal hadirun wal mustami'un rahimana wa rahimakumullah. È dhâlem parpangghiyân sabellunna bhâdhân kaulâ sempat membahas tentang nalèkana bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ èparèngè kasempatan sareng ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala kaangghuy atobhât. Aponapa ma' ngoca' èparèngè kasempatan? Karna bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ èparèngè bâkto ros-terrosan, sakèng dhâng-sakadhâng sanajjân bânnya' bâktona bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ kaangghuy atobhât, sakèng ta' èghuna'aghi kaangghuy atobhât. Bilâ kenceng atobhât, ka'dinto aropa'aghi èparèngè kasempatan sareng ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mon bâkto èparèngè sadhâjâ, sakèng kasempatan ta' sadhâjâna èparèngè sareng ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi kadhi ka'dinto. Nalèkana bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ èparèngè kasempatan kaangghuy atobhât sareng ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ ta' kèngèng otabâna ta' èparèngaghi kaangghuy adhing-bhândhingngaghi dhusana abâ' sareng dhusana orèng laèn. Adhing-bhândhingngaghi dhusana abâ' sareng dhusana orèng laèn. Nalèkana atobhâdhâ, èngghi atobhât. Pènta pangapora'anèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala atas dhusa-dhusana abâ'. Ghâllu pona cara parètonganna, terutama dhusa-dhusana abâ' sè èpènta saporana dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Buru dhusa-dhusana rèng towa, buru dhusa-dhusana bângaseppo, so'on saporana sadhâjâ sareng ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jangan membanding-bandingkan dosa diri sendiri dengan dosa orang lain. Karna kadhi ponapa? Karna manabi bâ'-abâ'ân adhing-bhândhingngaghi dhusana abâ' bân dhusana orèng laèn, dhâng-sakadhâng. Dhâng-sakadhâng ka'dinto, bahkan kabânnya'an, mala apangrasa arjâ'ân dhusana orèng. "Duh, jhâ' engko' pèra' dhusa cara rèya. Jârèya tatangghâ dissa' ro roma tèmor, sajân cara rèya, cara rèya, cara rèya." Kan sajân arajâ'ân dhusana. Tinggal roma bârâ', roma tèmor, roma dâjâ, roma lao', padâ andi' urusan bâng-sèbâng sareng ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè èpakon pènta, terutama ka'dinto dhusa-dhusana abâ' dhibi'. Ponapa polè pas sajân sempat nyo'onnaghi sapora atas orèng laèn, atas orèng towa, atas tan-tarètan, atas ghâ-tatangghâ, ka'dinto sè èpakon èngghi pènta'aghi saporana dâ' ka ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala, manabi lakar andi' kapaduliyan. Bânnè pas sajân kaangghuy èdhing-bhândhingngaghi. Mon èbhândhing, ta' èman ka'dimman orèng, pasèra'a bhâi. Mon adhing-bhândhingnga, katon apangrasa arajâ'ân dhusana orèng laèn ètèmbhâng dhusana abâ' dhibi'. Wis, jhâ' engko' pèra' ngalakonè cara rèya. Abâssaghi, wa, roma lao', abâssaghi, wa, roma dâjâ. Bhender arè pèra' cara rèya, cara rèya, cara rèya, terros samacemma. Pangrasana dhusana abâ'na nè'-kènè'. Padahal, ghân adhing-bhândhing kadhi ka'dinto, ghân anilai-nilai kadhi ka'dinto, abâ' ka'dinto ta' pangrasa, jhâ' sajân nambâi berrâ'na dhusana bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ. Saterrossèpon, ka'dinto jhughân neng è parpangghiyân sè sabellunna jhughân Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbuwâghi, sanajjân dhusa-dhusana bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ èbhândhingngaghi sabhândhing sareng rajâna okoranna bhumè, ka'dinto pas nyabis dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala "Ghafartu laka," sèngko' bhâkal nyapora dâ' ka dusana bâ'na. Dhâddhi kadhi ka'dinto. Mèla dâri ka'dinto, Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbuwâghi è dhâlem sala sèttong dhâbuna è dhâlem Al-Qur'an, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul ya ibadiyalladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Innallaha yaghfirudz dzunuba jami'a. Innahu huwal ghafurur rahim." Sè artèèpon korang langkong, "Qul ya ibadiyalladzina asrafu ala anfusihim." Qul, koca'aghi Nabi Muhammad, koca'aghi dâ' ka ommaddhâ bâ'na, koca'aghi dâ' ka makhlok-makhlokka sèngko' jârèya, "Ya ibadi, kabulâ-kabulâna sèngko'," dhâbuna Allah. "Ya ibadiyalladzina asrafu, kabulâ-kabulâna sèngko' sè lebur mang-mowang attas abâ'na dhibi', lebur israf." Kadhi ponapa sè èkoca' mang-mowang abâ'na dhibi'? Abâ' ka'dinto èparèngè kasempadhân kaangghuy atobhât, mala tèng-maèntèng ta' atobhât. Abâ' ka'dinto èparèngè kasempadhân kaangghuy meraih rahmatèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka pas pèra' tèng-maèntèng, ta' mencoba kadhi ponapa abâ' sopajâ bisa meraih rahmatèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èparèngè kasempadhân kaangghuy nyarè rejhekkè dâri sadhâjâ macem-macemma rejhekkè. Tapè abâ'na hanya bermalas-malasan, lampot, lessowan, tor samacemma. Dhâddhi ta' èghuna'aghi. Ka'dinto sè èkoca' mang-mowang abâ'na dhibi'. Langkong-langkong diberi kesempatan kaangghuy ibadah, diberi kesempatan kaangghuy atobhât. Sakèng kesempatan ka'dinto pas disia-siakan, èbâng-buwâng, ka'dinto dinilai sebagai orèng-orèng sè israf, musrifin. Tapè, sanajjân abâ'na ka'dinto jhâ' sakèng ampon digolongkan sebagai orang yang membuang-buang potensi dirinya, tapè, "La taqnatu min rahmatillah." Koca'aghi, jangan berputus asa atas rahmatèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kadhi ponapa sè èkoca' jangan berputus asa? Èngghi nalèkana abâ' dhuli-dhuli apangrasa. Èngghi dhuli-dhuli pènta saporana dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maos istighfar, maos shalawat, maos dzikir, nyo'on sapora dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala atas cem-macemma dhusa. Nyo'on sopajâ èparèngè kaghâmpangan sareng ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala atas sadhâjâ cem-macemma kamalaradhân sè ètarèma sareng abâ'. Nyo'on èpabârâs sareng ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala atas cem-macemma panyakèt sè bâdâ è bhâdhân, baik ka'dinto panyakèt zahir atabâna panyakèt batin. Pènta sadhâjâna kabârâssanna, kasèhatanna, pènta dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jangan dibuang-buang waktu yang diberikan Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada kita ka'dinto, jangan sampai dibuang-buang. Man-èman, odi' coma sakalèyan. "La taqnatu min rahmatillah." Jangan berputus asa untuk meraih rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Innallaha yaghfirudz dzunuba jami'a." Saongghuna Allah Subhanahu wa Ta'ala ka'dinto nyapora dâ' ka dhusa-dhusana bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ. Sadhâjâ dhusa-dhusa sè èkalako, èngghi manabi èpènta saporana dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala kalabân parmènta'an sè saongghu-ongghuna, ka'dinto pagghun èsapora sareng ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, dengan catatan dhusana aropa'aghi dhusa sè langsung dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ènthèng è dhâlem ngalaksana'aghi solat, dhuli asapora dâ' ka ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ka'dinto insyaallah langsung èsapora sareng ajunanna Allah. Ènthèng nalèkana diberi kesempatan kaangghuy ngalakonè amal bhâghus, pas abâ'na diam-diam saja, bahkan abâ'na ka'dinto alalakon sè sabhâligghâ, ngalakonè kajhubâ'ân. Nalèkana pas apangrasa, dhuli-dhuli atobhât dâ' ka ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ka'dinto manabi apangrasa. Saèngghâna pas èparènta'aghi tobhât ka'dinto ngèrèng lakonè bilâ'â bhâi, jhâ' ngantos pangrasana abâ'. Polana mon èyantos apangrasana, abâ' ka'dinto kabânnya'an pas ta' apangrasa. Sè èkalako èkapangrasa bhâghus kabbhi. Sè èkalako apangrasa bermanfaat kabbhi. Manabi èparètong dhibi', èngghi, lalakonna abâ' bhâghus malolo. Manabi èparètong kalabân pèkkèran dhibi', abâ' ka'dinto ngalakonè kabhâghusân, ngala sè sala orèng laèn. Manabi èparètong dhâri abâ' dhibi'. Mangkana, tekka'a abâ' ta' apangrasa, ta' apangrasa ngalakonè dhusa, dhuli atobhât, dhuli nyo'on sapora dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tako'-tako' neng è lalakon sè ta' èkapangrasa ka'dinto, bâdâ dhusa lèbât di dalamnya. Innahu huwal ghafurur rahim. Saongghuna Allah Subhanahu wa Ta'ala Dzat sè Maha Nyapora bân jhughân Dzat sè Maha Ar-Rahim, Maha Penyayang. Nèserran Allah Subhanahu wa Ta'ala dâ' ka bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ. Jhâ' kosè dâ' ka orèng-orèng Islam sè lakar aibâdâ sabbhân arèna. Dâ' ka orèng-orèng sè ta' aibâdâ, sè ta' parcajâ bahkan dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah tettep nèserran. Buktèna, èngghi orèng-orèng sè ampon ingkar dâ' ka bâdâna Allah, tapè pagghun èparèngè bhunga odi'na rè-saarèna, èparèngè jembhâr, èparèngè hidup berkecukupan, bahkan mon ètong-parètonga, orèng-orèng sè ta' beriman dâ' ka ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala, è dâlem kaodi'an rè-saarèna, èngghi è dâlem urusan dhunnya ka'dinto. Ponapa nyamana? Alancaran ètèmbhâng orèng-orèng sè aibâdâ. Karna ponapa? Èngghi orèng-orèng sè ta' iman dâ' ka ajunanna Allah ka'dinto, èngghi sowarghâna èngghi dhunnya ka'dinto. Bilâ ampon sobung dhunnya, èngghi sobung ampon sowarghâna kan ka'dinto. Mon bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ, lakar èngghi jhâ' sakèng neng alam dhunnya ka'dinto, ad-dunya sijnul mu'min. Dhunnya ka'dinto aropa'aghi penjara dâ' ka orèng-orèng sè beriman dâ' ka ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èngghi karna penjara, jhâ' bi-kabbhiyâghi kaangghuy èlakonè, jhâ' bi-kabbhiyâghi kaangghuy èbhuruwi. Dhâddhi, sakadârra, sakadârra kabhutowan èngghi, sakadârra kaangghuy bisa hidup sempurna èngghi. Karna maksodda mon è dâlem masalah mencari hidup yang sempurna, sobung odi' sè samporna saèstona. Karna ponapa? Manossa sadhâjâna bânnè makhluk sè samporna. Pagghun andi' kakorangan. Ibarat tèmorra ampon bânnya' kakorangan è dâjâ lao'na, pagghun bâdâ kakoranganna. È attas bâbâna, pagghun bâdâ kakoranganna. Dhâddhi, mon nyarèya manossa sè samporna, sobung. Sobung manabi nyarèya manossa sè samporna. Karna lakar Allah adhâbuwâghi, "Wa khuliqal insanu dha'ifa." Manossa ka'dinto èbâdhi sareng ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala dâlem kabâdâ'ân lemma. Ayyuhal hadirun wal mustami'un rahimana wa rahimakumullah. È dâlem sèttong dhâbu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhâbuwâghi dâlem riwayatèpon Abdullah bin Abbas, kadhi ponapa dhâbuna Allah Subhanahu wa Ta'ala, "An-nadimu yantadhiru minallahi ar-rahmata." Orèng sè kasta, apangrasa kasta karna ngalakonè dhusa, apangrasa kasta karna menyia-nyiakan kasempadhân, apangrasa kasta karna ta' mabânnya' dâ' ka amal-amal ibadah, padahal abâ'na ka'dinto bisa. Dhâddhi ka'dinto kasta. Nalèkana kasta, kasta atas sadhâjâ panyesalan-panyesalan sè ampon kajhâlânan, yantadhiru minallahir rahmata, maka coma bisa ngantos rahmat dâri ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, bisa berusaha kaangghuy ngaollè rahmatèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala mamaso' bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ dâ' ka sowarghâ bânnè karna ibadah. Jhâ' sakènga ibadah ka'dinto lakar lerres, pendukung terhadap maso'na sowarghâ. Tapè bânnè hal sè palèng utama è dâlem masalah ibadah ka'dinto. Sadhâjâna bisa maso' dâ' ka sowarghâna Allah kalabân rahmat, rahmatèpon Allah. Bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ aibada'a seumur hidup, ta' bu-ambu aibadah. Ka'dinto mon èparètonga, ka'dinto ta' cokop kaangghuy èkabelli karcessa sowarghâ. Aibada'a ampon sabi-kabbiyâghi seumur hidup, ta' cokop ka'dinto. Kajhâbhâna ollè rahmatèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kadhi ponapa carana ngaollè rahmatèpon Allah? Èngghi sala sèttongnga, èngghi kalabân cara mabhunga tan-tarètanna sesama muslim. Abhânto tan-tarètanna sesama muslim. Èngghi baik dalam urusan kecil maupun juga di dalam urusan yang besar. Bânnè ca'-oca'an bâdâ mènta tolong matoron ghentèng, èngghi ètolongè. Ka'dinto, karena ponapa? Aparèng kabhungaan. Aparèng kabhungaan dâ' ka sesama, ka'dinto aropa'aghi parkara sè masenneng dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, bân ka'dinto akan menjadi sebab datangnya rahmat dari ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi, nalèkana abâ' kasta atas pan-ponapan sè ampon kalèbâdhân dâri abâ', terutama parkara-parkara sè jhubâ' dâri abâ' sè ampon kalèbâdhân ka'dinto pas abâ' timbul rasa kasta, ka'dinto ada kesempatan kaangghuy ngantos rahmatèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapè sabhâligghâ, wal mu'jabu yantadhirul maqta. Bân orèng-orèng sè ojub è dâlem kehidupan sehari-harinya, orang-orang yang sombong di dalam kehidupan sehari-harinya, orang-orang yang merasa lebih dari orang lain di dalam kehidupan sehari-harinya, tidak ada lagi yang ditunggu kecuali hanya kemurkaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sombong karna ponapa? Èngghi, jhâ' laju nè'è okor dâri harta malolo. Dhâng-sakadhâng orèng, ponapa nyamana? Tekka ta' andi' harta, bânnya' sè sombong ka'dinto. Sombong karena harta, ada juga yang sombong karena ilmu, ada lagi juga yang sombong karena keahlian. Keahlian sè èkaandi' abâ'na ka'dinto disombongkan. Èlmo sè èkaandi' abâ'na mendatangkan kesombongan. Jhughân tidak menutup kemungkinan di dalam masalah harta, abâ'na jhughân bisa menjadi sombong manabi ta' èdhâsarè keimanan yang kuat. Manabi didasari keimanan yang kuat, insya Allah, sebanyak apapun harta yang didapat, sebesar apapun ilmu yang diperoleh, sepintar apapun keahlian yang dimilikinya, tidak akan menimbulkan kesombongan di dalam kehidupan sehari-harinya. Ketika ka'dinto, pas pagghun tawadhu, pagghun merendahkan diri di hadapan orang lain. Nalèkana apolong bân orèng-orèng sè andi' adhâb, malah bisa menunjukkan adabnya ka'dinto, tatakramana ka'dinto è adâ'na orèng laèn, sanajjân abâ'na ka'dinto cara parètonganna lebbi pènter, lebbi soghi, lebbi cerdas, tor samacemma. Karna ponapa? Karna sè anyama èlmo ka'dinto, bilâ ampon bhâkal dhâddhiyâ kasombongan, ta' ambu ko' sè nè'è èlmo-èlmo ponapa. Sanajjân èlmo aghâma, manabi ta' èdhâsarè keimanan yang kuat, ka'dinto jhughân bisa menjadi sebab kesombongan dan bisa mendatangkan kemurkaan dari ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi, kadhi ka'dinto, orèng bilâ kasta atas dhusa-dhusa sè ampon kalèbâdhân ka'dinto, jhâlânna èngghi coma ngarep rahmatèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ngarebbhâ èngghi bânnè pèra' ngarep malolo, dengan cara berusaha. Karna ponapa? Ibadah ka'dinto jhâ' sakènga'a. Sè èkalako bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ ka'dinto jhâ' sakènga'a ibadah kaangghuy abâ' dhibi'. Asholat dhâddhi sangona abâ' dhibi', apowasa dhâddhi pelindungnga abâ' dhibi'. Tapè, manabi berbuat baik kepada orang lain, ka'dinto padâ bhâi bân berbuat baik kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di kadhi ka'dinto. Wa'lamu ibadallah, bân taowa bâ'na kabbhi, kabulâ-kabulâna Allah, anna kulla amilin, karna saongghuna sabbhân-sabbhân orèng sè beramal, orèng-orèng sè alalakon, baik ka'dinto lalakon kabhâghusân atabâna lalakon-lalakon kajhubâ'ân, sadhâjâna sayaqdamu ala amalihi, bhâkal diperlihatkan, ponapa nyamana, bhâkal èpatèbâ amalla dâ' ka abâ'na dhibi'. Abâ' ngalakonè kabhâghusân, pagghun kabhâghusânna ka'dinto ta' kèra ngallè dâ' ka orèng laèn, pagghun tèbâ dâ' ka abâ' dhibi'. Abâ' ngalakonè kajhubâ'ân, èngghi saka'dinto jhughân. Ètangghâliyâ ta' ètangghâliyâ orèng, Èngghi pagghun kadhi ka'dinto. Karna ponapa? Allah Subhanahu wa Ta'ala Maha Ngolatè, bân Allah lakar menugaskan duwâ' malaèkat sè nyathet lalakonna bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ, sè asmana malaèkat Raqib tor jhughân malaèkat Atid. Dhâddhi ka'dinto, sayaqdamu ala amalihi. Bhâkal tèbâ, bhâkal abâli dâ' ka abâ'. Karna ponapa? Dhâng-sakadhâng orèng bilâ ngalakonana kabhâghusân, èantossaghi ghâllu bilâ bânnya' orèng. Bilâ bânnya' orèng, buru ngalakonè kabhâghusân. Nah, ka'dinto kan pas, ponapa nyamana ta' èngghi? Pas acampor, neng è pèkkèranna ka'dinto acampor. Ponapa lakar ongghu-ongghu karna Allah, ponapa sakèng lakar terro èalemma? Ponapa? Èngghi dan lain-lain ka'dinto. Sakèng ta' sadhâjâna jhubâ', bhunten. Ngalakonana kabhâghusân, èantossaghi è bânnya'na orèng, buru ngalakonana kabhâghusân. Ka'dinto ta' nanto jhâ' lajunè èjhubâ'. Bisa bhâi ka'dinto malah mendatangkan pahala yang berlipat-lipat. Sadhâjâna tergantung kadhi ponapa niyaddhâ abâ'. Niyat, misalla asadhâka'a, asadhâka'a dâ' ka ana' yatim, misal. Ditunjukkan di hadapan orang banyak. Panèka kaulâ aparènga dâ' ka na'-kana' yatim 1 juta, misal. Èngghi ca'na orèng-orèng, èngghi cem-macem pèkkèranna. Bâdâ sè mèr, "Uh, jârèya sakèng palèng terro èalemma." Bâdâ kèya. Bâdâ sakèng polana mellè katowè, jhâ' abhânto dâ' ka na'-kana' yatim. Tapè pasèra onèng è dâlem atèna ka'dinto timbul, engko' mon aberri' ka na'-kana' yatim è bânnya'na orèng, mè' pola bisa dhâddhi conto dâ' ka orèng laèn kaangghuy aberri' kèya dâ' ka na'-kana' yatim rèya. Ka'dinto sadhâjâna niyat. Manabi lakar niyaddhâ kadhi ka'dinto, berlipat-lipat ghânjhârânna. Karna bânnya' ka'dinto. Èngghi ka'dinto sadhâjâna berbeda pendapat, sakèng sadhâjâna lerres. Contoh di dalam masalah perbedaan pemahaman mengenai menampilkan kebaikan di hadapan orang banyak. Contona èngghi menyantuti anak yatim. Bâdâ pan-saponapan